Hai guys, kembali lagi di channel CWK Arsya. Ini kita sekarang main kepala botak guys. Oh ya, aku lu ketemu tempat rahasia guys di sini nih. Batu guys. Ini kita tahap permainan tunggal. Kapan-kapan kita cobain di situ ya guys. Ini kita naik ke dulu. Terus aku kenaannya itu begini guys. Tuh guys, aku jatuh gitu. Aku gak nyadar kok iya sih. Tapi ini penaan begini ya. Tuh kan ini pokoknya tuhnya tuh. Tuh. Kita udah naik ke sini guys. Dia bawa apa guys? Dia bawa bayi dulu ya. Lucu ya. Ucaplah permisi dengan senyum yang manis. Dia mengejar aku kan. Pospermai. Ucaplah permisi. Guys, mati guys. Aku ada 210 nanti itu. Tak kerja nih. Gak apa-apa kita kerja. Bentar guys, nah kita ini udah kedua guys. Ayo kita jalan, jalannya begini dong. Wah seru. Nih kita apa nih? Tuh ini gimana tuh? Aku pengen momen tuh Bubi guys. Ini aja. Kita pakai Bubi aja. Ini kita pakai ini caranya. Guys, aku langsung mati guys. Ini kita mau jalan ninja aja guys. Ninja itu seru guys. Kepala botaknya tuh main susah guys. Aku mau nih, bentar ya guys, aku mau jalan ninja. Nah ini ninja itu bagus guys untuk kita yang masih kecil mungil. Kita ke sini. Guys, ini kita siap siap bah pintu guys, kita kesini siap. Kita kemana guys? Ini ada pintu masuk. Kita ke mobilnya ada tuh, kita metong. Saya kesekat. Aku mau jalan ninja lagi guys.
guys, susah guys kalau jalan ninja. Guys, aku kok ini mati mulu ya guys ya. Kita jalan ninja. Guys, ini susah banget loh guys. Ini yang pertama itu susah. Cetak 3 guys. Nah ini kita yang ini kita adalah kita kalau yang ini itu kita pakai ninja lagi ya guys. Mana ninja ini? Kita tuh ke sini guys ya. Bentar ini kita ke kepala. Aduh mati. Kita gak usah pakai ninja ya guys. Nah kita langsung wih. Kita gak usah pakai ninja. Jangan guys, maunya ke kepalanya si botak ini. Botak aku mati gara-gara si botak guys. Nih kita kena sini. Gak kena gara-gara si botak aku gak mati. Aduh, takut sama si botak. Botak dari semua guys. Cuek aja. Karena ayah aku sosokan guys. Kita sekarang yang ke kepalanya si botak. Nanti kalau kita udah yang ke pusat baru kita ke kepalanya botak ya. Nah ini kita main ini guys. Gajah 3 ay. Ini itu lagi main seru. Aku takut mati guys. Aduh guys maaf ya. Tadi aku kemat. Ini guys sedikit. Kita cobain lagi guys. Tuh kan kita cobain lagi. Kita mati ya. Kenapa guys kita kita udah nyampe. Sini kita ngambil koin. Akan kita lihat dunia guys. Kita lihat dunia yang sangat indah ini. Bisa kan guys. Tapi kita gimana ini? Kita harus terjun gini ya. Gak bisa loh. Nah
guys, gimana tuh guys, aku di mana guys? Ini harus reset, ini reset karakternya. Kita kan pakai ini ya guys, tapi gak cocok. Kita pakai ini. Kita pakai ini. Jangan ya guys ya. Kita pakai ini coba. Ini cocok. Nah, makanya kita beli 50. Ya aja ya guys. Ini rambutnya. Ya, ini kita terus ini juga sih. Kita pakai tapi rambutnya apa guys ini? Mungkin harus kita cari. Tariknya mana sih?
Kita udah nyampe nih guys. Karena apa? Karena tuh kita tadi tuh reset guys. Nggak tahu kenapa kita mikirnya itu reset. Karena kita nyangkut guys. Guys, kalau kita terus bisa guys. Karena tidak ada sakbol. Kita terus bisa guys. Kita udah epok tadi ini video abang nani guys, baru kita akan naik ke kepala bodak besar raksasa itu guys. Hah, kita nyampe guys, bola besar bisa, kalau bodak bisa. Terus kita main. Beneran guys, ulang. Kita kena tangga. Ini kita ambil tangga. Tuh guys, dia ngintip kita kena checkpoint. Buang lemah tak sapu apa meneh masalahmu. Aduh deh. Potato. Aku tak kayak itu. Buang lemah tak sapu apa meneh masa lalu. Aduh deh. Potato. Wong lemah tak sapu apa meneh masa lalumu. Aduh deh. Potato.